Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatan wa salaman ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Bapak, ibu, saudara-saudari yang saya hormati, disunnahkan kita i'adah solat. Yang dimaksud dengan i'adah solat adalah kita yang sudah tadi melaksanakan solat, lantas kita ulang solat kita itu yang kedua kali. Maka orang yang mengiadah solat ini mempunyai beberapa syarat. Di antaranya syarat yang pertama adalah orang yang mengiadah solat itu yang dia solatkan itu adalah solat fardu atau solat sunat yang disyariatkan dia untuk melaksanakannya berjamaah. Kan ada ibadah solat sunat itu yang tidak disyariatkan berjamaah. Macam mana contohnya solat yang tidak disyariatkan berjamaah, seperti solat sunat yaitu rawatib, seperti solat sunat duha, seperti solat sunat keluar dari kamar mandi, seperti solat sunat musafir. Adapun solat sunat yang disunnahkan kita berjamaah, maka sunnah kita mengiadahnya. Mana contohnya? Seperti solat sunat tarawih, solat sunat itu witir pada bulan Ramadan. Itu kan disunnahkan kita melaksanakannya berjamaah. Seperti solat sunat hari raya, seperti solat sunat gerhana, seperti solat sunat hari raya fitri, seperti solat sunat hari raya fitri, dan juga seperti solat sunat hari raya adha. Itu kan disunnahkan kita berjamaah. Maka solat sunnah yang disunnahkan kita berjamaah ini, maka sunnah kita mengiadah, mengulang solatnya. Bapak, ibu, saudara-saudari yang saya hormati, itu syarat yang pertama. Adapun syarat yang kedua, bahwa kita melaksanakan solat itu adalah solat tunai, bukan solat qada. Yang dimaksud dengan solat tunai adalah solat yang kedua kita lakukan itu masih dalam waktunya. Mana contohnya? Ada orang sudah laksanakan solat zuhur, lantas dia mengulang lagi solat zuhurnya, tapi masih di waktu zuhur, bukan solat qada. Kalau solat qada adalah ada orang yang melaksanakan solat zuhur tapi dilaksanakannya di waktu asar. Ini namanya qada. Maka yang disunnahkan ada solat itu, bahwa solat yang kita lakukan itu masih di dalam waktu solat yang kita lakukan. Umpamanya kita melaksanakan solat zuhur, lantas kita ulang lagi solat zuhur itu di waktu zuhur. Dan yang berikutnya adalah bahwa kita melaksanakan yang ada solat itu, solat yang kedua itu lebih baik daripada yang pertama. Lebih baik daripada yang pertama adalah kita tadi melaksanakan ibadah solat itu, solat yang pertama adalah dengan imamnya yang kurang baik, umpamanya cuma sekadar fasih dan bukan alim, lantas kita melaksanakan solat yang kedua, maka kita laksanakan yaitu solat yang kedua itu dengan alim lagi fasih, maka kita mengulang solat kita dengan solat yang kedua adalah solat yang kedua itu lebih baik daripada solat yang pertama. Kalau nyatanya solat yang pertama dengan solat yang kedua itu lebih buruk, maka kita tidak disunnahkan kita mengiadahnya. Nyatanya imam yang pertama tadi adalah selain fasih, alim, dan juga orangnya adalah wara', maka lantas kita berimam dengan imam yang kedua cuma sekadar fasih, tidak alim, maka kita tidak disunnahkan mengiadah solat. Bapak, ibu, saudara-saudari yang saya hormati, syarat yang keempat, kita mengiadah solat itu cuma kita laksanakan iadahnya cuma satu kali, bukan dua kali. Kalau sudah kita laksanakan tadi zuhur, maka kita ulang zuhur cuma sekali, tidak boleh yang kedua kali. Maka lantas kita laksanakan yang kedua kali menjadi 3 kali solat zuhur kita pada waktu zuhur itu. Maka pada posisi yang seperti itu tidak sunnah hukumnya. Demikian juga solat-solat yang lain seperti asar, maghrib, isya, dan subuh cuma boleh diulang itu cuma satu kali. Kita tidak boleh ngulangnya lebih dari satu kali. Bapak, ibu, saudara-saudari yang saya hormati, syarat yang kelima adalah kita yang ada solat itu disunnahkan kita yang ada solat itu, bahwa orang yang melaksanakan solat itu adalah bahwa dia berniat fardu. Kalau dia yang i'adah solat itu adalah i'adah solat fardu. Walaupun solat sunat yang bagian yang solat sunat yaitu i'adah yang kita lakukan itu adalah perbuatan yang sunnah, tapi tetap kita berniatnya adalah fardu. Umpamanya tadi solat yang pertama kita melaksanakan solat zuhur, usolli fardul zuhuri arba'a raka'atin ada alillahi ta'ala.
Allahu Akbar. Kemudian setelah itu habis kita laksanakan salam, beberapa waktu kemudian kita ulang lagi solat zuhur itu. Walaupun di waktu yang sama kita melaksanakannya, tapi tetap kita diperintahkan melaksanakan solat itu dengan niat fardu. Tetap solat yang kedua itu tetap usalli fardal zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Tidak boleh usalli sunnata zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Walaupun kita tahu bahawa mengulang solat itu adalah sunnah, tapi tetap niatnya adalah fardu. Usalli fardal zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Kalau kita i'adah solat zuhur. Kalau nyatanya kita i'adah solat asar, usalli fardal asri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Demikian seterusnya dengan solat-solat fardu yang kita i'adah solat fardu itu. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang saya hormati, syarat yang keenam adalah kita melaksanakan solat i'adah solat itu kita beriktikad, walaupun adalah kita tadi berniatnya adalah niat fardu, tapi tetap iktikad kita dalam melaksanakan i'adah solat itu adalah perbuatan yang sunnah. Tidak boleh kita mengiktikadkan bahawa solat yang kedua itu tetap fardu. Kenapa? Karena solat yang pertama tadi udah dianggap sah, bukan batal. Kecuali batal, kalau batal kita barulah kita mengiktikadkan solat yang kedua itu adalah niat fardu. Tapi solat yang pertama itu sudah dianggap sah, maka kita i'adahlah solat yang kedua. Maka i'adah solat yang kedua itu maka tetaplah kita iktikadkan, yaitu niat solatnya itu adalah solat sunnah walaupun niatnya adalah fardu. Iktikad kita adalah solat sunnah walaupun niatnya adalah fardu. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang saya hormati, adapun syarat yang ketujuh adalah bahawa yang kita solatkan itu sebagaimana tadi pada poin yang ketiga sudah kita jelaskan, bahawa syarat yang ketujuh adalah kita laksanakan baik solat yang pertama ataupun solat yang kedua. Solat yang pertama itu tetap dilaksanakan berjamaah, solat yang kedua juga harus dilaksanakan berjamaah, tapi berjamaahnya yang kedua itu adalah sebagaimana saya jelaskan pada poin yang kedua tadi, adalah dia harus lebih baik daripada solat yang pertama. Maka oleh sebab itu solat yang pertama adalah berjamaah, solat yang kedua juga adalah berjamaah, tapi adalah solat yang kedua itu harus lebih baik daripada solat yang pertama. Tidak boleh yang satu tidak berjamaah, yang satu berjamaah. Maka oleh sebab itu kedua-duanya harus dilaksanakan dengan berjamaah. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang saya hormati, itulah syarat yang ketujuh, yaitu dari sunnah kita mengulang solat dalam solat-solat yang kita lakukan, apakah itu solat fardu, apakah itu solat sunat yang disunnahkan berjamaah. Ini saja dulu pertemuan kita kali ini. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.